mpha khe bu kam khe thanng ou. Bo bini 3 bosor se ka, taoh pho se ar, ta koi bsaoh se rak ya, rak ya klái mi se ong ha, ar khe ong tongmo se hamri lama ya. Khe kai ya bai chuh ya bai ar khe onglai ja mi. Abo ong baoh ye, chini para khebu Thumlai para. Khe Gausoba khebu Kalagam Gausoba, block khebu Jampui, khe division khebu Kanchanpur. Jani se chung, abo ong baoh ye, lugo rao no, je sa, yakchuhnai tma tma tong ja khe uaingsouhma ma sai mi se ong ha hospital rao tma rao tuinangnai rao kho poicha bu kroi. Onglai tongjamo ni baoh ye. Gorib chung le snam la bu mai ya. Bini thing huh a tang ye chá tongjamo brouh. Kau kau ni bo sai yo su le, sai manoi bsi. Sadi kau kroi, kau. Aini bsala khe nougkha bo 13 nougkha ta ka. Lungmo se hamya. Hing khe abo doctor thannglaimo. Porti tong di hingmo bo tongmai ya. Gorib chung bo, yakpha bu kha bu kroi. Snam lamai ya lungmo se. Betha khe baluh ha. Bini thing bagan houhnai de tong, huh taohnai de tong, naituh ye chung bo tang ye cháma tongmo. Abo baoh ye kha khau ni pho chung no saijo dei khe ye, de khe chámai nung hing ye saima nai se. Arphuh ni mmung khebu Takesh Reang. Mpha ni mmung khebu Joybabu Reang. Aini mmung khebu Bodoro Reang.